Makhal Mathel Manipur. mayamgi nungynaba lijariba Makhal Mathel Manipuri channel na mayambu ikoknona khoiromjari ngasi amuk mayamgi mafamda Manipuri Fugga wari amakha puduna lakjari Fugga wari asigi maming Hangoiga kakcheng-ga lamjen tanaba thaina mamangaida hangoi borabi asoiba ama laitingai marakta leiba mongsong macha amada chauraba masa adu thupchinduna laitum marak aduda paktharaga leirami hangoi aduna mahaki manakta changlakpa tin kang kaya phaduna charaga goga gega khongduna yamna nungaina makhau pongna hinglami asumna hangoi ado mabuk ikang kangba makai nungaina matam khara hinglami adudagidi matam khara leiraga ikhang khanghoduna nong yamna kanna churaklami nong kanna chubadagi tin kang amatta mapan thongna rakhidre adudagidi hangoi ado mapan thokpasu yadre hangoi adu mabuk jamna lamlami mamai thangdadi hangoi adu mabuk lamanbadagi machinjak thiba thoroklami asumna hangoi aduna koina asum lakpada mongsong adugi masi amada hauba u pambi amagi makhongda leiba nong chottaba mafam amada kakcheng amana chanaba chinjak pik thanna paisallaga leiramba thengnaki kakcheng aduna achoba tinthrok amagi machet khara mabuk thanna charaga kakcheng adugi mamang thangba makhong aniduna machin tengthoktuna mamai taraga leiramba adu ubada hangoi aduna yamna nokninglami adudagidi hangoi aduna kakcheng adugi manakta changlaklaga hairaklami he kakcheng haiba pikpa jiba nangna chawkhraba tinthrok adu nanakta thamlaga nakhut aniduna jagoi saduna leiriba adu karigino chaba songamloidabada naminna karamba saradana maduda kakcheng hairaklami he hangoi haiba suningdaba nakoi hangoi haiba jibasi chawbi haibagi matik pangida pangbagi mathakta napangarchu yamna soli nasana thanta phawba lengba otpa ngamjade lambita chatle amuk aniraktang chongi sor thabet honduna amuk hekta phami masana chanaba machinjak phawba paisinduna thamba ngamjade leikut leiraida pakthaduna leibanadi nabuk thanba ngamloi nabuk lamlabanina haujikti khonglaga leiba yaraktraduna nongmarak asida nachinjak thiba thoklaiba oirini maduda hangoina sauna hairi kari haiba kakcheng nangna hairibado pisak pikpa jiba nangna su hangoi aibu soli gaina haijabasu sariboiko kakcheng nangdi nakhong macha ama anidu mareng khara chatlaga singgadoriba napangal haire aina chonokpa mapaga sanaduna kok hek na lurabadi nangdi adom sigadoribani aduga su hangoi aibu soli haijaba sai maduda kakcheng na hairi he hangoi haiba apangba nangna khangba nati kakcheng aikhoigi suba nomba kanbagi itausi jiba khudimakna tamnaribani kakcheng aikhoibu thagatnaribani hangoi nakhoiga kakcheng aikhoiga ponsinduna wari saba tali aigi tinthrok asoiba asi chaninglaga chaningi hayo pijage kakcheng aikhoigidi tinthrok ase nataba atei jinja kaya amasu paiduna thamlibani khanglabra hangoi apangba nangna apamba karino hayo akhoi ani hekta changengnasi maduda hangoina hairi fare adudi kakcheng nangga aiga kanana hena singbage pangal kanbage haiba adu changengnarasi kakcheng nahakna apamba ama khanjaro aduga aikhoi ani changengnarasi maduda kakcheng na hairi fare ne hangoi nangna apamba changeng ama khanjaro kakcheng aigidi iyada yare nangna haiba amata hekta changengnasi hangoi aduna wakhal ngak khallaga hairi fare adudi kakcheng nahaknasu hangoi aibu chenba chongba ngamde haina nuknarabanina aikhoi ani lamjel oina tanarasi maduda kakchengnasu fare tanarasi kadaidagi kadai phawba lamjen tanasige hangoi nangna khallo hojikti nong tari mamsumami aduna hayeng nong hek nganbaga lamjen tanarasiko asumna kakcheng amasung hangoi ani ado ngaihak wari sanaraba matungda magi leifamda leinaduna nong nganba ngainakre hangoi su kakchengdagi lamjen henanaba loksing tauba hokre aduga kakcheng su hangoidagi lamjen henanaba wakhan khanba hokre kakcheng amasung hangoi anido amana amatagi lamjen henanaba wakhal khalladuna nonganba ngainakre asum tauduna ahing aduma hokre nongsu tapna ngalakle aduga taramba nongsu hangkre hangoi amasung kakcheng ani ado
ngarang hainakibagi matung inna makoi ani lamjen tananabagidamag thorang tawduna thorakle adudagidi makoi ani ngarang hainakiba mafam aduda thingnaraduna lamjen tananaba thorang tawre hangoi amasung kakcheng ani adu wari sanaraduna lamjen thagadariba mafam amasung lamthungpham adu lepthoknare makoi anina punna khanaduna yainaraba matungda achoba pukri amagi akoiba adu kanana hana koiba ngambage haibadu changyeng oina lamjen chenduna tanarasi lepnare makoi animak lamjen haunabagidamag lamtha phamda punna lepminnakhre adudagidi lamjen haurasi haiduna makoi animak lamjen chenba haurakle lamjen chenba haurakpa tanja aduda kakcheng aduna mamang romdadi chendaduna hangoi adugi manakta chenchinduna hangoi adugi makhongda kanna naptuna leiba haukhre hangoi adudi karam tawri haibada kakchengna lamjenna henkragani khanbadagi makhongduda kakchengna napliba du phawba khangdaba makai achoba pukri mapan aduda phan chongladuna panthongpham jongnaba angjel jangna lamjen chelaklami hangoi aduna thuna yangna lamjen chelakpana achoba pukri adugi akoiba adu yausilaklami panthung jawudaba khongthang amakhaktang ngairaba matam aduda awaba pothaba oina kakcheng hariba pikpa jiba adu kayam chenjaraba janone haiduna kakcheng lakpa yenglaga nungsa sor hondoktuna ngaihak potharami adubu hangoi aduna kakcheng lakpa ubam phangnamde somdana kakcheng aduna hangoina potharingai tanja aduda hangoigi makhongda naplamba adu thadoklaga hangoigi makok chongna kakhatlami kakcheng aduna hangoigi makoktagi makhong jongna kakhatlakhiba adu hangoi aduna khanglamde hangoi adudi ngasai makai lamjen thoinaba haiduna leijabi thaduna chelakpagi awaba kanna pothari awaba pothana sor thabet homra makai kakcheng adu yausilaklabra haida koyeng yengduna thangkatuna koyeng yengli asomna hangoi aduna ngaihak potharaba matung kakcheng adu lakpa ukhidre adudagidi hangoi aduna waba khara pharaduna panthung yaunaba chensilage aduga kakcheng adu lakpa ngairage haina khalami tanja aduda kakcheng aduna hangoi adugi makoktagi leimaida phallauna chongthaduna thuna yangna panthung ado yauna changchinkhre hangoi adu panthung jawudaba khongthak amatta ngairabanina panthung hana yausilaga kakcheng adu amuk ngairage khanduna panthung lomda mai onsilakrami aduga panthunggidamak khongthak ama hek thangsilubada kakcheng aduna hanana panthung jawbagi harau nungaina leiramba adu hangoi aduna urami tanja aduda kakcheng adu hangoi aduda hairai he hangoi haiba pangba hojikti kakcheng aina lamjen thoiredo nakhoi hangoi haiba jat asidi lekut lairaida tasinduna leiba nasana thanta napan tawjaba kangrupni matam chuppada mipal tangduna wana punsi hingba tabani punsida mai pakke hairabadi kakcheng aikhoigi itau tamjau ngasigidi ai chatlage kakcheng aikhoidi thabak jamna chili adugi su mathakta apangba pangdaba suningdaba amadi maithiraba miyoi singa onsin aduna wari saba wajau ngangnaba tali aduna hangoi nangna kakcheng aingondagidi khangningba hangningba natraga wari saningba leirabasu lau ngasigidi chatlage hangoi apangba asumna kakcheng aduna hangoi adubu chairamlaga kakcheng adu mayum jongna chatkirami aduga hangoi aduna kakcheng lamjen chenkibagi mathwai nungaitana mana adada leiba leitingai marak amada tasinuna leikhi wari asi matang asida losinjare